Je me souviens cette première traversée de l'Atlantique en solitaire. J'avais 28 ans. J'étais sur la Mini Transat, parti en septembre 2003 de La Rochelle pour Salvador de Bahia au Brésil. Le grand saut, l'inconnu devant mon étrave. J'allais découvrir le large des jours durant. La solitude aussi, la persévérance. Comment allais-je réagir face à toutes ces questions que je pressentais? Serais-je à la hauteur? Aurais-je peur? Que d'inconnu. Je ne souhaitais pas connaître les réponses. J'avais confiance en moi, confiance dans mon bateau, le plus léger, le mieux construit, considéré comme étant le Stradivarius des mini-transats, sorti des mains d'un orfèvre. J'en avais rêvé de ce bateau pendant des années. Je me voyais vivre à bord, à quatre pattes, dormir recroquevillé dans cet habitacle si parfaitement construit. 3 ans plus tard, ce rêve devient réalité. Je suis là, au milieu de rien, les étoiles au-dessus de ma tête et dans les yeux. Je glisse vers les îles du Cap-Vert, après une première étape facile, où la météo fut clémente. Alors j'attaque, de jour comme de nuit. J'ai 4 jours pour faire le trou sur mes concurrents. Les surfs s'enchaînent, le rythme est soutenu, mais ne durera pas. Bientôt l'Alizé s'essouffle. Le Cap-Vert est dans mon sillage, dont je n'ai rien vu. Puis c'est le poteau noir, avec ses cheminées qui montent au ciel. Ce ciel qui d'un clin d'œil se charge de noir et d'orage, et vous laisse démunis et si fragiles. Enfin, les manœuvres incessantes cessent pour laisser la place à l'ennuyeux Alizé de sud-est. J'ai basculé dans l'hémisphère sud. Rien ne change et tout change. C'est si petit, 6,50 m, dans cette immensité. Je suis au ras de l'eau et j'aime ça. Le Brésil est proche maintenant, le relâchement dangereux. Et puis il y a cette nuit, au large où tout aurait pu s'écrouler. Le hasard fou qui me fait croiser la route d'un cargo somnambule comme moi, sans veille sur le pont. Je me réveille alors dans un froissement sonore et lugubre de coque contre coque. Ce craquement sinistre et le vrombissement d'un moteur me projettent sur le pont. Hagard, inutile. Je ne peux que constater ma bêtise d'avoir trop dormi. Une bonne étoile veille sur moi. J'en sortirai indemne et repars, armé d'un incroyable sentiment d'invulnérabilité. La vie tient un peu de choses, autant lui sourire. Alors, quand après avoir slalomé entre les pêcheurs le long des côtes brésiliennes, je me fais cueillir à 24 heures de l'arrivée par une soudaine tempête tropicale, je ménage ma monture. Mon bateau fatigué réclame son dû. Je l'écoute gémir. J'ai mal pour lui. À chaque vague, mal négocié. Nous sommes tous deux fatigués et restons vigilants pour ne pas casser, pas commettre l'irréparable. La tempête passe, la mer se calme, le soleil revient. Je n'ai rien cassé. Je vais finir ma course dans quelques heures, apprendre ma victoire et retrouver la femme que j'aime, m'annoncer que j'attends un fils.